Biakä mal, biakä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn pal piny, kɛ nhiam dee ra thiec kɔ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV dee subscribe. Kiɛ dee jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛ bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ra ruac mi ca lat, kɛ kui̱, Bol Brown, kɛnɛ Nyadiɛt Waŋ. Ban ruac mi ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Nɛmɛ mi ci social media kɛɛliw kä Facebook cɛ jɛ däk. Bi kɔn kulɛ liŋ kɛɛl kä ban thur kiɛn bi kɔn kɛ nɛn. Ɛn mɛ nanɛ ca lat gua̱a̱th mɛ mɛn bi kɔn kulɛ lat. Ca lat ni ɣöö nɛnɛ kuɛn Bol Brown, kɛ Nyadiɛt Waŋ. Ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Banɛ cäŋ dan ɛn, ba kuɛn yɛn ba yɛ puɔt kɛ jɛ, bi kɔn liŋ kɛɛl, kä poster mi ca lat kiɛ mi ci kɛn lat. Gua̱a̱th mɛ dee jɛ guic ni ɣöö cärɛ mi ɛmɔŋ tha̱a̱ŋ guäthni, ban go̱r kɔn banɛ jɛ liŋ a gɔaa ko nɛmɛ cɛ te rɛy jɔam kɛ kɔr gua̱a̱th mi bäär. Ɛn täämɛ cɛ go̱r ni ɣöö banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ lat kɛ jɛ. Ci nɛy ti ŋuan ci kɛn post, ca jɛ post nɛy ti ŋuan, tin nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn mɛ dee kɛn ja ba jɛ liŋ. Banɛ cu thi̱n, kɛ kui̱diɛn, kɛn da̱ŋ rɛw, Bol Brown kɛnɛ Nyadiɛt Waŋ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th mɛ ci mi nɛn kɔn mɛ kä thur nɛmɛ dee kɔn nɛn rɔ Bol Brown ca jɛ thur tëë cuec, kä ti Nyadiɛt Waŋ, tëë cam. Kiɛ mi guici thur ɛn tämɛ Bol Brown tëë cam, kiɛ ti Nyadiɛt Waŋ, tëë cuec. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lɛ, ca lat nɛn the second Lat Jɔr and the second Nyɛguic. Ca Bol Brown ca guic ɛn ɣöö jɛn dee ra Lat Jɔr kä rɛwdɛ, dee mamadan kiɛ nyimandan, ni Nyadiɛt Waŋ dee jɛ cɔl i̱ Nyɛguic. Kɛ ŋäc kɔn gua̱a̱th ëëdan ëë kuën Lat Jɔr mëë kuënɛ Nyɛguic kɛ jɛ. Jɛn ɛn Lat Jɔr kuënɛ Nyɛguic, a ci Nyɛguic ɛ dɔŋ kiɛ cɛ ŋuɔ̱ɔ̱t ɛ lo̱o̱ thilɛ jɛ gaat. Kä history mi dan la lat kɛ kiɛ kɛ lɛŋ kɛ kui̱diɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ ca kɛn da̱ŋ rɛw, bo̱o̱th Bol kɛnɛ jɛ Nyadiɛt Waŋ ca guic ɛn ɣöö kɛn da̱ŋ rɛw, kɛ nɛy ti cio̱o̱riɛn nhɔk kä social media kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat gua̱a̱th mɛ bridal shower ba jɛ lat kɛ cäŋ 81, kä pay 7 mɛ mo̱o̱ naath thi̱n ɛ. Kä kuëndiɛn, gua̱a̱th white wedding gua̱a̱th dan ɛn ba bi bo̱r ba jɛ yuɔr thi̱n. Wa cäŋ 30 kä pay 8 ruɔ̱n 2024. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n di ɛn liŋ kä gua̱th ba ila thi̱n ca la do̱ Gambela, Ethiopia. Mi go̱o̱ri more information kiɛ go̱o̱ri jɛn wä bi ruac kä Ramadan ɛn tekɛ lɛr ɛmɛ. Wa jɛn deri nambɛr ɛmɛ deri jɛ gɔ̱a̱r piny. Kɛ nhiam mɛ matkɛ 21517448500. Ɛnɔnɔ bɛ nyɔk mi kuën jɛ yɛ mi go̱o̱ri jɛn wä ji̱n bi jɛ confirm kiɛ bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱n wä ɛn kuën ɛmɛ ba jɛ la̱tni kiɛ go̱o̱ri ruaacdin kɔn in derɛ liŋ kɛ kui̱diɛn. Ɛ wa yɔni kä, committee wi̱c dɔ̱diɛn deri area kɔ deri jɛ ŋa̱c. Kɛ nhiam bi la̱tni matkɛ kɛ 251748750. Ɛnɔnɔ bi cu go̱r nɔ bi ruac kɛ kɛ. Ala bridal shower ɛ cäŋ 81 kä pay 7 ruɔ̱n 2024. Wedding diɛn ba jɛ lat kɛ cäŋ 30 kä pay 8 ruɔ̱n 2024. Bi ci go̱r nɔ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni diaal in kɔ̱kiɛn. Bi nɛmɛ mi ɛ joke kiɛ funny kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r guic mɔni. Go̱r nɔ ji̱n bi comment gua̱a̱th mɔ kä bi wä kä social media. Ko la Bol Brown la ruac jɛ ni ciaŋ kɛ kui̱ Nyɛguic kiɛ kui̱ Nyadiɛt Waŋ, kɛ ta̱a̱ dan dee jɛ kuɛn kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ guäth in guic kɛ jɛ ni ɣöö cɛ diaal thuɔ̱k, duŋni ɣöö riw nɛn ti ŋuan guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ciɛ thuɔ̱k, kiɛ guic kɛn bä ɣöö dɔ̱ŋ dee raa thuɔ̱k. Kui̱c ɛmɔ, go̱n jɛ gɔaa banɛ jɛ ŋa̱c kɛ cäŋ ɛ da̱a̱n ca jɛ gɔ̱a̱r piny kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ jɛn naan ni kɔn iŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.